Hi, nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ntawm no kuv yog Kab Zuag Thoj yom. Ok, zoo siab hmo no los ntsib peb sawv daws thiab yom. Hmo no kuv los tu khoom na, hmo no kuv los tu khoom thiab kuv los npaj tshuaj xa rau ib tug niam tij thiab ib tug tij laug nkawd nyob rau sab teb chaws Amelikas teb yom. Ces xws li uas cov tshuaj nyob rau sab hauv lub thawv no ces nws yuav zoo li no na. Nws yuav zoo li no thiab nws yog tshuaj ntsuab xwb. Nyob rau hauv nab tshuaj no ces kuv neb nas lwm rau nej sawv daws hais tias nws muaj yog cuaj lub hauv paus tshuaj ntsuab los sib tim ua ke rau hauv no ces nws xam maj tua tau 12 yam mob los yog tias 12 tus a kas uas mob ntawm cov kab mob sib kis no. Xws li cov tib neeg uas mob kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug xws li mob noom nai theb, noom nai thias, mob ka cees ki li vas, kas loo khaum, tej no nws puav leej zoo txhua nrho yom. Xws li cov tib neeg uas nws mob kab mob sib kis ntawm no nws yuav muaj a kas xws li nyob rau ntawm koj qhov chaw mos nws yuav los kua paug ntshiab, los kua paug nro, los cov kua paug daj daj tsawv, los txij li cas nws yuav khaus txij li ntawd rau ntawm koj qhov chaw mos thiab. Muaj ob feem na, ib feem mas nws khaus ib feem nws tsis khaus yom. Thiab nyob rau ntawm koj qhov chaw mos nws yuav tawm cov pob liab liab, xoo cov pob liab liab tuaj, los yog hais tias nws yuav tawm cov pob dawb dawb, tab sis mas lub sij hawm koj muab li nws yog nqaij xwb, nws tsis muaj kua paug kua yig nyob hauv li. Nws zoo li no thiab yuav ua rau koj qhov chaw mos no nws xam maj to los yog hais tias qawj zoo ib yam li koj lub qhov ncauj nws qawj na yom, nws xam maj qawj zoo li no thiab. Tsis tas li ntawd los nws kuj tseem ua rau koj los cov kua paug no tom tom koj qhov chaw mos txob txob kawg nkaus li thiab ua rau koj tseem hnov ntawm koj tus kheej xws li mob qab xib teg xib taw kub lwj lug los rau ntawm koj lub plab mog no thiab rau ntawm koj lub pob tw taub qab no thiab. Tsis tas li ntawd los nws kuj tseem hnov tau ntawm koj tus kheej zoo li tshua tshua leeg los yog tias zoo li nqaij laim laim thiab zoo li mob qaib nkag nkag koj ib ce. Zoo li mob qaib nkag nkag koj ib ce thiab zoo li mob tej zag tej zag yus lub cev zoo li qaib tib thom tib thom cov nqaij los yog tias zoo koob nkaug yus na yom. Nws kuj muaj ros chua chua leeg li no thiab. Tsis tas li ntawd los nws kuj tseem ua rau koj mob taub hau ua npaws ntxuj ntxiag, mob taub hau ntxuj ntxiag ua rau koj tsis tau zoo nyob li thiab na yom. Ces xws li tus tshuaj no nws yuav mus tua tau cov kab mob no tib si rau hauv yus lub nrog cev. Ces yog leej twg muaj tus kab mob li no no ces txhob ua siab deb na, caw koj sau ntaub sau ntawv rau kuv tau los yog hais tias los mus rau ntawm cov poj niam uas coj khaub ncaws dawb los cov kua paug no ntau ntau thiab tom tom los muaj muaj ceem tom tom rau koj qhov chaw mos txob txob khaus khaus kawg nkaus li no ces txhob ua siab deb thiab sau ntaub sau ntawv rau kuv. Tus tshuaj no nws muaj yog cuaj yam nyob rau hauv no lawm, nws xam maj mus tua tag nrho tej no tib si na. Yog hais tias nws tau, nws yuav mus tua, nws yuav mus tshuav tshem thiab tshuaj no nws tshawb muaj lub sij hawm rau koj tshawb ntxuav thiab tshawb haus tib si. Lub sij hawm nws tua cov kab mob nyob rau sab hauv koj lub cev nruab nrog tuag tag lawm los nws kuj tseem xam maj los tua tau cov kab mob uas ntxuav sab nraum no kom nws zoo tag nrho kom tu qab thiab. Yog li ntawd yog leej twg muaj tus mob li no txhob ua siab deb, sau ntaub sau ntawv los yog hu tau rau kuv tus xov tooj yog 02076150073, tus thib ob yog 02057446391. Kuv yuav muab yam tshuaj los yog tias yuav cav yam tshuaj uas nws zoo tshaj plaws rau nej sawv daws na. Xws li hauv no nws muaj yog rau xuv tiam nws kuv npaj xa rau tag kis na yom. Ces yog leej twg xav tau thiab maj maj na. Ok, sib ntsib li no na, ua tsaug ntau ntau.